Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 2022 Grand Finale mate angdung kiti. Niphai 27 Matijong ningkan 2022 arni kangsam porphai 4 apor pen pangchengponsi Langkung Habe Memorial Town Hall Diphu along mesen pen pemanponlo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro, Karbi Anglong Autonomous Council Local MAC Johnny Timung, legendary singer Pokhila Lekthepi, renowned singer Jiten Terang, Sarthe Rongpi, Raju Rongphar anparta Longsing Teron, CEO LST Enterprise, Lucas Phangcho, CEO LJT Cine Production, Pratima Teronpi, Producer Ser Production, Rajiv Ingti, Founder Karbi Anglong Singing Superstar and Dance Karbi Anglong Dance, anparta Aturson Teron, ABI, Mindarson Bey, Jambili E-Commerce atum chetongdunsi alir alon pidun. Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 2022 along lunsepo lunsepi kachepalong abangphu atum amen lake winner Ringnati Diphusa, first runner up Dipshika Rajbongsi, second runner up Linsika Hansepi, Pradip Hanse anparta Jason Phangcho atumsi chepalongponlo. Singing superstar, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा शो है। This is very great show, मैं हमेशा से ही बोलती आ रही हूँ। और हम लोग सीज़न 1 से ही इस शो के साथ जुड़े हुए हैं, तो हम लोग बहुत ज़्यादा प्राउड फील करते हैं कि इतने अच्छे एक शो के साथ हम लोग जुड़े हुए हैं। और आज के रिजल्ट के बारे में क्या बोलेंगे, सबने ही अपना बेस्ट दिया था। और रिंजाती दीपुजा वो विनर हुई है, उन्होंने काफ़ी मेहनत किया है, उनकी गायकी में भी मतलब बहुत ज़्यादा ये था, पावर था, अच्छी तरह से उन्होंने निभाया और विनर बनी। तो हम हैप्पी हैं, हम लोग खुश हैं ना रिजल्ट को लेके, हम लोग तो बहुत ज़्यादा खुश हैं। हम चाहते ही थे कि वही विनर बने और बाकी लोगों ने भी बहुत ज़्यादा मेहनत किया है, तो मतलब उन लोगों को भी अच्छा ही ये मिला है। तो सबके लिए हम लोग खुश हैं, कोई विनर नहीं है, पांचों ही सेम है। पर हाँ, रिंजाती दीपुजा थोड़ा सा उनसे ज़्यादा, ये उन्होंने अच्छा गाया, गायकी उनकी अच्छी थी। और बाकी शो के बारे में क्या बोले, हमेशा से ही बोल रहे हैं, we are very happy और अच्छा लगा हमें। तो इसी तरह से हमारे इस शो को आप लोग सपोर्ट करते रहिए सब लोग, और आगे जाएगा ये शो, हम लोग चाहते ही हैं। So thank you so much everyone, और हम सब जजों की तरफ से हम यही बोलेंगे, thank you so much और support us, thank you. Pining season 4 Karbi Anglong Superstar kangkrung kangsai aron atang abangke committee pen kapathik la grand finale aphan abang lapu helo. Je la final kapathik kejut arni an miss call avarsai ta do, rat atum aphan avarsai kipi do. Methang methang aning kehang contestant atum aphan miss call kipi pen alangtum aphan isi vote kipi avarsai pilo. Lapen anparta la grand finale labangso round ahut, judges round ahut tam isi marking around nangpilo. Labangso round ahut amarking lapen ke miss call, lapen ke la public ladak on the spot along ticket kejor pen labangso a-points pen pangrumpet pensi labangso pini angthek abang paklang. Pini kehai atum amen alim. Pini nangtum ta theklong hurlo, winner abangke Ringnati Diphusa lo, pen ke first runner up abangke Dipshikha Rajbongsi, Golaghat pensi kevang alangli abangke. Lapen ke second runner up abangke Linsika Hansepi. Latum abang atamsi pini abangke. মোৰ নাম দীপশিখা ৰাজবংশী। মোৰ ঘৰ গোলাঘাট জামুগুৰি। আৰু আজি আপুনি জিতিৰ পৰা কেনেকে লাগিছে? আজি বহুত মানে নিজকে মই প্ৰাউড ফিল কৰিছোঁ। তো আগলৈ কি হয় নাজানো, আপোনালোকে সকলোৱে আশীৰ্বাদ কৰিব, মই তাৰে কামনা কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। मेरा नाम रिंसनाडी है और मैं धनसुरी से हूँ और मुझे बहुत अच्छा